Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nyarèya roko' ceng-buceng, è pèngghir kolam. Nyarèya bâto, dhu bâto ka Kalimantan. Orèng sè kenceng ajâwâb salam, tandhâna èsto, dhu èsto dâ' katarètan. Bhender? Ngaco na' ta' patè kenceng jâwâbhân. Ca'èpon ghi' bhuru orèng sè kenceng ajâwâb salam tandhâna èsto katarètan. Adhu, mon ta' kèng èsto bâ ajâwâb, ta' ènggi. Bâdâ cermet sampèyan bâ èolokè salam bi' orèng sè cermet nyaot sampèyan. Ta' kèra nyaot mon malèndhâs, malèndhâs. Bhender? Nèka sè èolokè salam, iyâ, padâ. Mon sè ngolokè salam cermet ka sè èolokè salam, burung sè ngolokè salam. Berarti dân kaulâ nèka tamaso' orèng-orèng yang tidak cermat ka sampèyan. Amin, Allahumma. Nah, mon sampèyan tidak cermat kepada diriku, jawab salam. Coba lagi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ya Allah, alhamdulillah, mohon maaf sadhâjâna atas sajjhâna ponapa keterbatasan panitia bânnè sakèng ghil-manèngghil nèka kèng kennèng tabun nèka. Sampèyan ta' setel toju' nèka bânnè kèng ta' ngormat, anèka jhât natural ampon. Alami, ta' ènggi? Iyâ. Tapè ta' rèng alhamdulillah ghi, non. Allah nyipta'aghi monteng nèka, non, kantha nèka. Mon pas èpamasèghi empa' ta' aghuli' molaè ghellâ' sampèyan. Bhender. Ontong bhento'en monteng nèka elastis, para rabu. Sehingga napa toju' ka sè sènggrèng pagghun nalket. Coba pas masaghi empa', mon ta' la tembing molaè ghellâ' sampèyan. Napa polè masaghi tello', aguling ka lao' la, po. Bhender, ghi? La ontong nèka bhunten monteng bi' Pangèran èpatoju' ka sè datar nyeplek, sè bâgil-nènggil sakonè' pagghun nyeplek. Wah, pas nga' buri' encongcong, tè. Ta' lèng sè kalè aling-gulinga molaè ghellâ'. Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala Rasulillah, Muhammad ibni Abdillah, wa ala alihi wa ashabihi wa mawalah, amma ba'd. Kènè' ka angèn nyamana. Angèn. Moghâ-moghâ angèn ka'dinto ta' ngèbâ'â kata'saèyan. Amin, Allahumma. Ngèrèng bhâdhân kaulâ sareng para ajunan langkong dhimèn mojhi sokkor dâ' hadrat Allah Subhanahu wa Ta'ala atas nè'mat sè lowar biyasa. Nè'mat sè èparèngaghi è malem mangkèn ampon ta' kabitong bânnya'na. Namong bhâdhân kaulâ pribadi, sabellunna maso' dâ' ka pangajiân lebbi dalam lagi, bhâdhân kaulâ ngatorraghi songkem ta'zim dâ' ka sadhâjâ para alim ulama, sadhâjâ para masyayikh, sadhâjâ para pimpinan lembaga pendidikan, sadhâjâ ghuru ngajhi sè bâdâ neng è dhisa ka'dinto. Nakhussu bidzikri wat takdir beliau salèrana sè molja Kyai Syahriya. Sè bhâdhân kaulâ amolja'aghi salèrana sè molja Kyai Musta'in selaku pengasuh Lembaga Pendidikan Islam Nurul Islam. Sè bhâdhân kaulâ amolja'aghi beliau salèrana sè molja Kyai Abdus Sattar sè ampon memberikan sambutan tor menata acara, bhâdhân kaulâ mator jazakumullah ahsanal jaza. Moghâ-moghâ Allah aparèng bâlessan sè samporna dâ' ka para ajunan tor mator sakalangkong atas sambutanèpon. Sadhâjâ para mustami'in mustami'at, kong-langkong sohibul hajah Bapak Khonariyah sakeluarga, khususon jhughân dâ' ka tarètan Muhammad Hafid sareng Rismawati, sè ampon Allah aparèng nè'mat katoronan. Èngghi panèka asmaèpon Saufa Amira Hafiza. Mudah-mudahan putri beliau ka'dinto sareng Ghustè Allah èpasamèya sareng nyamana. Amin, Allahumma. Nèka hafidhah panèka nè'-binè' sè ngaraksa. Otabâ hafidhah sè ngapallaghi cem-macemma kabhâghusân, ngapallaghi cem-macemma èlmo pangataowan, ngaraksa ngadhâ jâgâ abâ'na dâri sadhâjâ macem hal-hal sè ta' èridhoi sareng Allah. Èraksa abâ'na saèngghâ ta' semma' dâ' ka hal-hal sè ta' èridhoi sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin, Allahumma. Ngèrèng bhâdhân kaulâ sareng para ajunan sè akadhi dhimèn, bhâdhân kaulâ sareng para ajunan jhâ' korangè sokkor, jhâ' aghumbhungè sokkor è dhâlem atè. Mènangka nè'mat dâri Ghustè ampon sanget artè, sè bhâdhân kaulâ sareng para ajunan ta' kèra bisa mètong sampè' matè. Sabâb ponapa? Allah panèka Dzat sè ampon aparèng sadhâjâ macem-macem kanè'matan sabâgâi tandhâ ghâtè dâ' ka sadhâjâna kabulâna. Amin, Allahumma amin. Mèlana para rabu sami moljâ tarmojâ'aghi Allah Subhanahu wa Ta'ala, tidak ada kata kecuali syukur hanya diucapkan dan dilantunkan, dihaturkan kepada Allah. Sabâb sadhâjâ kabhâghusân, sadhâjâ kanè'matan sè ètampanè bhâdhân kaulâ sareng para ajunan, hakèkaddhâ sè ajhuluwaghi Ghustè Allah. Amin, Allahumma. Sanajjân sè èabâs dâri mata sè ajhuluwaghi panitia ghellâ', non. Ghânèka ta' rèng sè ajhulu panitia ghellâ', kan, ghi. Nèka al-berkatuh sè bâdâ è adâ'na sampèyan ghânèka. Dhâddhi nèka sanyatana hakèkaddhâ panèka Allah sè ajhulu ka dhân kaulâ sareng para ajunan melalui kabulâna-kabulâna Allah Subhanahu wa Ta'ala. Manabi tadâ' kabulâna Allah sè ajhuluwi, ta' kèra dâpa' ka dhân kaulâ sareng para ajunan berkat panèka para rabu. Bhender? Lah, dhâddhi Allah panèka menciptakan makhluk otabâ manossa panèka menjadi sebab kepada yang lain. Dhâddhi sebab dâpa'an hal-hal sèttong-sèttong dâri sèttong orèng ka sèttong orèng sè laèn. Lah, berarti karena Allah sè nyipta'aghi sebab, berarti Allah panèka sè kajhuluk kalabân musabbib. Ponapa? Dzat sè madâteng sebab. Nah, nèka sè kodhu èkaènga'è. Dhâng-ghâdhâng dhân kaulâ sareng para ajunan ènga'an ka sebab èkatèmbhâng musabbibah. Paddhângan ka berkat èkatèmbhâng Allah. Deh, padahal para rabu sami moljâ, mon tadâ' musabbib, tadâ' dzat sè madâteng sebab, kaulâ bân sampèyan angar. Angar. Ghun karè nyengngèr ta' nemmo pa-apa. Bhender? Lah, dhâddhi dhân kaulâ namong ngajhâk ka abâ' dhibi' tor dâ' ka sadhâjâ tan-tarètan sè bâdâ è ka'dinto, kaangghuy sami-sami jung-juntrongan ènga' ka musabbib. Pasèra musabbib? Dzat sè madâteng sebab dâ' dhân kaulâ sareng para ajunan, dzat sè nyipta'aghi sebab neng è dhunnya ka'dinto, saèngghâ bhâdhân kaulâ sareng para ajunan odi' nyaman neng è dhunnya panèka. Amin, Allahumma. Bân kong-langkong Allah Subhanahu wa Ta'ala jhughân menciptakan bânnya'-bânnya' sebab kaangghuy bhâdhân kaulâ sareng para ajunan odi' palèng nyaman ghu'-lagghu' neng akhèratta Allah. Alhamdulillah nèka. Dhâddhi, sebab-sebab sè manyaman neng è dhunnya bân sebab-sebab neng sè manyaman neng akhèrat nèka kodhu sami-sami bhâdhân kaulâ sareng para ajunan nèka sarè para rabu. Alhamdulillah. Sabâb kaulâ dhimèn sampèyan du'ana dâ' ka Allah panèka para rabu, "Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzaban nar." Ya Allah, è dhunnya nyo'ona abdhina papolongaghi sareng hasanah. Bâllu' ghâllu. Ya. Ta' marè. Neng akhèrat papolongaghi sareng hasanah. Maksoddhâ ponapa, para rabu? Neng è dhunnya nyaman, neng akhèrat, è dhunnya bhâghus, neng akhèrat. Alhamdulillah. Nèka yang diminta kaulâ bân sampèyan, dhâddhi bâb sabâb hasanah è dhunnya tor hasanah neng akhèrat, kaulâ bân sampèyan kodhu ongghu-ongghu bhâjhuntrong semma'è sandherrèn. Alhamdulillah. Nèka jhâ' sampè' tang-teng para rabu. Mon sampè' tang-teng nèka para rabu persis bân lato-lato sè tang-teng. Kothak-kathik kothak. Coba. Arapa bisa thok-kothek ro para rabu? Gara-gara polana ta' tang-teng. Mon ta' parcajâ sampèyan coba ghu-lagghu talèn ro obâin. Sè aghântong neng è talèn ro obâin, sèttong bâri' lèker, sèttong bâri' biklen. Pas coba dhâk-kadhâkkaghi, budhu para rabu. Anapa? Karena ta'... Dhâddhi dhân kaulâ sareng para ajunan kodhu fid dunya hasanah wa fil akhirah hasanah. Amin, Allahumma. Dhâddhi paènga' ka dzat sè madhâteng sebab panèka. Alhamdulillah. Ana' panèka para rabu jhughân nèka sebab. Sebab. Nèka sebab. Pasèra musabbibba? Allah, para rabu, Allah. Orèng andi' ana' nèka bânnè napa polana kor-sokor alako langsung andi', cem-macem. Bâdâ dâlâ lempa' sè nyama lèncak ta' andi'. Bânnè ta' èporpor. Bâdâ kan, ghi? Èngghi, torè. Berarti pottra nèka bânnè ghun karo semata-mata karena èlakonè bi' kaulâ bân sampèyan. Tapè jhât èparèngè sareng Allah. Lah, dhâddhi alhamdulillah panèka para rabu samè molja, dhân kaulâ sareng para ajunan panèka èpaandi' sebab katoronan sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin, Allahumma. Salawat tor salamullah kita haturkan kepada Baginda Rasulillah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sè ka'dimma kalabân bâdâna Kanjeng Ghustè Rasulullah, bhâdhân kaulâ sareng para ajunan para rabu sè samè molja èpakennal dâ' ka cem-macemma kadhi ponapa bhâdhân kaulâ sareng para ajunan è dhâlem nampanè na' poto kalabân saè. Ampon èajhârin, èbulângè tor èburuk sareng Kanjeng Ghustè Rasulullah, dicontohkan kadhi ponapa rèng seppo nampanè na' poto. Sehingga alhamdulillah bhâdhân kaulâ sareng para ajunan manabi è dhâlem nampanè na' poto ka'dinto para rabu. Nèndhâ kadhi ponapa Rasulullah mencontohkan dâ' dhân kaulâ sareng para ajunan. Na' poto bhâdhân kaulâ sareng para ajunan, insyaallah ta' kèra salbut bân salsal. Amin, Allahumma. Lah, dhâddhi, ampon ècontoè sareng Rasulullah, ampon èburukaghi tor èbulângaghi cem-macemma cara kadhi ponapa rèng seppo nèka nampanè na' poto, ngemmong na' poto, nèmmong na' poto, mengasuh na' poto. Nah, nalèkana bhâdhân kaulâ sareng para ajunan è dhâlem ngemmong na' poto, è dhâlem mengasuh na' poto, panèka ta' kalowar dhâri pan-ponapan sè ècontoè Kanjeng Ghustè Rasulullah, niscaya na' potona bhâdhân kaulâ sareng para ajunan bisa ditata sesuai kalabân pan-ponapan yang diharapkan kebaikan sareng bhâdhân kaulâ sareng para ajunan. Amin, Allahumma. Dhân kaulâ yakin sabâb bân terop nèka, non, yakin dhân kaulâ. Padâ terro andi'â katoronan sè soleh, solehah, beccè' lahir batin. Bhender? Wah. Marong bâdâ sè ngoca', "Abdhina terro padâddhi ana' dhân kaulâ orèng sè salbut." Ara? Ta' kèra jâ. Ta' kèra jâ. Jhâ' makè bhâjingan ta' terro ana'na dhâddhi bhâjingan. Bhâjingan ta' kèra terro ana'na dhâddhi bhâjingan, ta' kèra. Malèng ta' terro ana'na dhâddhi malèng. Bhender? Napa polè kaulâ bân sampèyan sè mal-normal nèka, para rabu? Abâ' normal, ana' bârâmma sè normal. Mon bisa sè normalna bân abâ'. Amin, Allahumma. Abâ' èngghi nèka, non. Mon urusan katoronan, padâ ngarep bhâghus kabbhi, para rabu. Tadâ' rèng seppo andi' pangarep pangaterro, pajhubâ'in rèng seppona. Bâ, pata' beccè'èn tèngkana rèng seppona. Bâ, pagghun terro andi' ana', sampè' dhâng-kadhâng ngoca', "Cokop engko' sè salbut, Na', ta' osa abâ'na." Lah, bhender. Èngghi, jhâ' kadhibi'na abâ', ta' osa. Dhâng-kadhâng du'ana ka Pangèran, "Ya Allah, ta' langkong, ya Allah. Cokop bâ' jhubâ'na, cokop ghân abdhina, ya Allah. Jhâ' dhurunaghi ka na' poto." Manabi ghus-bhâghussa ngèrèng, paterrossaghi, paturun ka na' poto sè pèttong toron bhâdhân kaulâ. Amin, Allahumma. Moghâ-moghâ padâ bhâghus, rèng seppona bhâghus, na' poto jhughân. Allahumma shalli ala Muhammad. سبحان من ذكره عز لذاكره. Allahumma shalli ala Muhammad. Subhana man dzikruhu izzun li dzakirihi, fahuwal jalisu lahu. Allahu, Allahu. Subhana man dzikruhu izzun li dzakirihi, fahuwal jalisu lahu. Allahu, Allahu. Sadhâjâ. Shallu ala Nabi Muhammad. Lanjut, lanjut. Iyâ, gerunganmu, gerunganku. Abâ èsoro ènomè, abâ. Ya Allah. Sip, ngalangkong bhender ghânèka. Bhender. Ten bânnè bhendem. Para rabu sami mon ètarmojâ'aghi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bhâdhân kaulâ sareng para ajunan panèka para rabu dhâng-kadhâng paddhângan kategghâl èkatèmbhâng ka na' poto. Paddhângan lako èkatèmbhâng na', paddhângan ka pèssè èkatèmbhâng na'. Dhu ghulâ tanya, san la ghulâ bân sampèyan matè, sè atahlil lè pèssè apa na' poto? È dimma sampèyan ngonjhâng? Ngonjhâng ka pèssè malè atahlil ka roma. Bâdâ. Tegghâl sè lako èpèkkèrè bân arè ghulâ bân sampèyan. Kalakowan sè menghasilkan harta dhunnya ka ghulâ bân sampèyan sè èkasibuk bân arè bi' ghulâ bân sampèyan. Dhing matè ta' kèra ngèrèm Fatihah. È dimma bâdâ tegghâl aghruweng Fatihah ka sè andi' tegghâl? Bâdâ. Pas tegghâl akèrèm Fatihah. Adhu. Mangkana rèng atahlil lo ta' ngonjhâng tegghâl, jâ'. Sabâb tegghâl ta' bisa ngèrèm Fatihah. Lah, coba. Dhâng-ghudhâng ghulâ bân sampèyan lakar jhât èpapaddhângan ka urusan dhunnya èkapatèmbhâng urusan na' poto. Nah, sèngghâ bhâdhân kaulâ sareng para ajunan dhâng-kadhâng ghâtèyan ka dhunnya, ghâtèyan ka kalakowan, ghâtèyan ka hal sè madhâtengngan pèssè èkatèmbhâng ngarabât na'. Nah, padahal para rabu è dhâlem kanyataanna, "Idza mata ibnu Adama inqata'a amaluhu illa min tsalats." Dhing matè manossa nèka pegghâ' sadhâjâ amalla, adâ', not. Pegghâ', adâ'. Adzan terros nyadher ka masjid rèng sè odi'. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Sè nyadher sè matè apa sè odi'? Mon ta' nyadher berarti Bu, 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 ya Allah. Ya Allah. Ya Allah. Berarti sè nyadher ka langghâr rowa, sè lanjut sè nyadher ka masjid, sè odi' rowa. Mon sè matè. Iyâ la, ta' osa bânta jârèya. Sè è lem kobhur ta' kèra ongghâ ka lem mas. Adâ'. Ta' kèra ongghâ ka lem mas. Iyâ mon bâdâ sè è lowar kobhur ta' ongghâ ka masjid la 11 12 jâ la. Allah, Allah Karim. Allahumma shalli ala Muhammad. Lah, adâ', non, urusan abhâjâng dibâgi rèng odi', urusan ngajhi Qur'an bâgi rèng odi', urusan adzikir bâgi rèng odi', urusan haji bâgi rèng odi', urusan azakat bâgi rèng odi', urusan asadaka bâgi rèng odi', cem-macemma ibadah ghun èpakonnaghi ka rèng sè dhing la matè, pakonan jârèya prai la, prai. Adâ' la. Libur panjang, non. Mangkat dhâbuna ulama sapanèka. "Walau anna idza mitna turikna, lakanal mautu rahata kulli hayyin. Walakinna idza mitna bu'itsna wa nus'alu ba'da dza an kulli syai'in." Èngghi napa èngghi? Napa ca'an? Mon èsoro ngoca' èngghi, jhâ' kompak, ka. Jembiyang lèro. Sè ngoca', "Oh, èngghi, kè." Ontong ghulâ ngoca' èngghi. Mon ngoca' enten, embiyan Joni, kè. Allahumma sholli ala Muhammad. Lanjut, ghi, lanjut, ghi. Mon, dhâri dhâbuna ulama. "Walau anna idza mitna turikna." Jhâ' sakèng engko' rè dhing matè bhâi torot bi' Pangèran, ta' èli-ghuli, ta' èrus-urus, ta' èmapadâ' remma. "Lakanal mautu rahata kulli hayyin," Yaktèna matè rè palèng nyamana kabâdâ'ân, tadâ' sè lebbi nyaman katèmbhâng matè. Mon odi' gejjhâ'-gejjhâ' sè alandhu, gejjhâ' sè angarè'a, gejjhâ' sè makanna ètèk, makanna ajâ, sè acaggi ghâbân bârâ' tèmor. Bhender? Ta' la palèng èmo' orèng, orèng èmo' è dhunnya rèya. Palèng èmo'. È dimma bâdâ è dhunnya ta' nemmo kalakowan? Alako malolo, minimal sa-sassa ta' lem kamarèya. Marè ètampè sèttona ghedda' kalaggu nyassa polè. Bhender? Ta' rèng ta' lem marè kalakowan. Ajiyâ pading matè, bâdâ rèng matè sassa. Kan èngghi, Ki Sattar. Bhender. Èngghi. Sobung dâ' rèng sassa, rèng matè bâ-kombâ ta' sibuk, pon. Adâ'. Adâ' rèng matè èmo' entar ka tegghâl, ghi' ngèbâ nangghâl, ghi' ngèbâ arè', entar ngarè'. Adâ'. Ata' èmo', pon. Angkara dhuli matè mon toro' tao. Bâ, enten ongghuwân. Mangkana dhâbuna ulama, yaktèna jhâ' sèngko' dhing matè paètoro', ta' èdhi-ghuli bi' Pangèran. Ta' èthèk-kothèk, ta' èli-ghuli, ta' èrus-urus, pas matè, pas matè, Mas. Jhâ' rus-urus polè. "Lakanal mautu rohata kulli hayyin." Niscaya kamatèyan rè palèng nyamana kabâdâ'ân. Èngghi. Sampèyan makè ta' abhâjâng odi' neng è dhunnya. Mon nyamana odi', pastè tatemmo bân lako. Ruwet. Ruwet. È dimma bâdâ rèng odi' ta' alako? Alako malolo. Alako. Mon bâdâ rèng odi' ta' alako, ajârèya matè nyama. Lu ghellun. Entos ghellun. Mangkèn, ghi, nèka ghi ta' maghi dhâbuna ulama, ghi. Ghi. Dhâddhi dhâbuna ulama, "Walau anna idza mitna turikna," jhâ' saèngghâ ghulâ mon matè paètoro', ta' èli-ghuli, ta' èrus-urus, ta' èthèk-kothèk bi' Pangèran. "Lakanal mautu rohata kulli hayyin." Niscaya matè nèka palèng nyamana kabâdâ'ân. Tapè, "Walakinna idza mitna bu'itsna," tapè jhâ' rèng abâ' dhing matè pas èpajâgâ polè bi' Pangèran. "Wa nus'alu ba'da dza an kulli syai'in," pas ghi' nya'-tanya'aghi sè cem-macem. Tapa' ojhângan kabbhi, koca'. Lha, maka para rabu kembali lagi bahwa sanyatana idza mata ibnu Adam inqata'a amaluhu, palèng santaya orèng dhing matè nèka, pon. Artèna pegghâ' kalakowan adâ' la, baik kalakowan ibadah, apa polè kalakowan dhunnya. Adâ' pegghâ', pon. Illa min tsalatsin, kecuali tello' parkara, amal sè pagghun nyambhung ka dâlem kobhurân, amal sè pagghun masenneng ka ghulâ bân sampèyan dâlem kobhurân, amal sè pagghun matèra' dân ghulâ sareng para ajunan dâlem kobhurân. Tello' para rabu. Di antara sè tello' para rabu, "Aw waladin shalih yad'u lahu." Na' poto sè soleh sè pas adu'aaghi na' rèng seppo, rèng seppona. Lah, nèka. Amin, Allahumma. Nah, dhuli abhânta ana', rè mon abhânta matè, cora' matè kèya makè lambhur, ya. Lho, nèka dâpa' ka ana' ponten, insyaallah ta' keddhep polè. Dhu makè lambhur, mon abhânta matè, mèrengngis kèya, kana'. Matè kèya, ga. Dâr manèka lanjut, ghi. Tapè jhât lakana kodhu bâdâ odi'na, kodhu bâdâ matèna, kodhu. Èngghi. Mon pas odi' malolo, ghi. Kellar sè neppa'aghi, wa. Rosak, rosak carèta la. Rosak. Sapa nyoro ngonjhâng ko? Torot, nah. Lè torot ka rosak, toro' aghina ka rosak. Neng lho, mon odi' malolo, nyaman ta' nyaman? Ngoca' iyâ. Iyâ, ngoca' nyaman, jhâ' tèdung napang mon odi' malolo. Mon ta' roga. Apa? Allah. Amin. Pengkot. Macerrèng, yu. Mon sè kabhânta tangan dhiyâ, yu sè acerrèng, Bu. Allahumma shalli ala Muhammad. Barang nèka, enten, la karjhât nèka, jhât odi' nèka, jhât kodhu bâdâ tè-matèna, kodhu la karjhât. Karna ta' nyaman mon odi' malolo. Ai, ya Allah. Lah, para rabu sami mon dimuljâ'aghi Allah Subhanahu wa Ta'ala, "An-nasu niyamun idza matu intabahu." Manossa panèka hakèkatta tèdung, para rabu. Bilâ sè jâgâ'â? "Idza matu intabahu," dhing la matè buru jâgâ orèng ghânèka. Oh, nèka sè èkoca', berarti dân kaulâ sareng para ajunan membutuhkan sesuatu sè manyaman dân kaulâ sareng para ajunan di kehidupan setelah kehidupan. Kehidupan kaulâ bân sampèyan pertama adalah neng è tabun ibu, kedua è dhunnya, kehidupan yang berikutnya neng alam barzah. Lah, tiga perkara ka'dinto sè nyambung pagghun ka alam barzah para rabu, waladin sholeh, di antaraèpon waladin sholeh yad'u lahu, na' poto sholeh sè kenceng adu'aaghi na' poto, orèng seppona. Lah, nèka yang perlu dicatat bi' dân kaulâ sareng para ajunan. Maka para rabu, lakar jhât na' poto panèka merupakan harapan satu-satunya bhâdhân kaulâ sareng para ajunan, di antara harapan satu-satunya bhâdhân kaulâ sareng para ajunan kaangghuy bhunga è dhâlem kaodi'ân berikutnya. Ah, kèng ghun can ghellâ', para rabu. Sè pas waladin sholeh, sè pas sholeh nèka bânnè pas otomatis, kodhu. Bânnè nyaman nga' mettè' emmèk rèya. Kan ghulâ ngoca'an, ghulâ ngoca'an man kamma pangajiân. Lah, masoleh na' poto ini tidak semudah memainkan lato-lato. Allah. Bhender, ngghi? Èngghi nèka, non. Dhâddhi, mangkana dhâbuna Rasulullah, ta' sakabbhiyânna ana', tapè waladin, ana' sholeh, sè sholeh, membuktikan kasolehannya dengan yad'u lahu, kenceng adu'aaghi rèng seppona. Berarti orèng sè kenceng adu'aaghi rèng seppo panèka termasuk salah satu orang yang sareng Ghustè Rasulullah ditandai sebagai kesolehannya. Nah, nèka, mon bâdâ orèng na' poto pas ta' kenceng adu'aaghi rèng seppona, apa nèka ghi' jhâ' ko-ngako sholeh, jhâ' endher ghi'. Jhâ' endher ghi'. Apa polè sè adu'aaghi ghun adhânte' hola. Dhâddhi, mon ta' ghellâ' bâdâ hola, ta' adu'aaghi. Wo, ya Allah. Nèka, maka bhâdhân kaulâ sareng para ajunan, la, tugas dhâri orèng seppo panèka para rabu, bânnè namong ngarembi'. Nah, dhâddhi tugas apa sèra ento? Asmana apa sèra ampon ghi' buru? Tarètan Muhammad sèra ghi? Ah, Muhammad Hafid sareng rajièpon sè asmaèpon Rismawati panèka. Tugasnya bânnè ghun karo ngarembi', bhunten. Tugasnya bânnè ghun karo ngarembi'. Tapè ponapa? Ada keberlanjutan. Untuk ponapa? Ma'lè na' poto dhâddhi orèng sè sholeh, sè ghu'-lagghu' pas bisa nyambhungngaghi kasaèan dâ' bhâdhân kaulâ sareng para ajunan, saamponna bhâdhân kaulâ sareng para ajunan ampon melanjutkan kehidupan yang sebetulnya. Lah nèka, amin Allahumma amin. Lah, sholehna na' poto tidak lepas dari peran orang tua. Akadhi muqaddimah neng ghellâ' sè èdhâbuwâghi sareng Kè Abdus Sattar ghellâ'. "Kullu mauludin yuladu 'alal fitrah." Anè dhâbuna muqaddimah ghellâ'. Terros, jhâ' kobâsana nèka ghellâ' muqaddimahna. Nèka hadis nèka sahih mutawatir nèka. Neng Bukhari bâdâ, neng Muslim bâdâ jhughân. Ashahhul masanid, palèng sahihna sanad hadis ka'dinto bâdâ neng Bukhari, hadis nèka èsebbhut neng Bukhari. Bâdâ Bukhari. Iyâ, iyâ. Bâdâ Pak Bukhari, bâdâ kètab, sè èmaksod ghulâ kètab Bukhari. Pon, para rabu sami molja. Dhâddhi, "Kullu mauludin yuladu 'alal fitrah." Sadhâjâna bâji' sè rambi' ka dhunnya panèka bersè, soccè, steril, jhennèng, ta' lekko saka. Adâ'. "Fa abawahu yuhawwidanihi aw yunassiranihi aw yumajjisanihi." Maka tergantung ka orèng seppo duwâ'ân èpadâ' remma ana' ghânèka. Ah, berarti peran utama kaangghuy dhâddhi beccè'na na' poto lakar bânnè ustad kaadâ', bânnè ma' kajhi kaadâ', bânnè pangasuh kaadâ'. Peran utama adalah rèng seppo duwâ'. Adhu, mellanga bâsa ma' kajhi. Ah, arè sèdin bânnè ma' kajhi, empa' bân embu', empa' bân embu'. Dhâddhi bayi nèka lahir ka dhunnya sè neggu' kaadâ' rèng seppona. Bânnè langsung ètampanè ma' kajhina. Ma' kajhi èpanampana bâji'. Torèna. Mungkin nyonjhâng molang arèna mè' kapra. Kèng pas monjhâng kèyaèna kan nampanè bâji' sè kalowar dâri Gua Hero rowa. Ya Allah. Tahan rowa aghâbây, bâh, panampana, ya Allah. Bânnè bidan ma' ngajhi nèka. Bânnè bidan. Bhender ghi, bhender ghi. Dhâddhi lakar sè peddhâng kaadâ' rèng seppona, sè neggu' kaadâ' kana' nèka rèng seppona, para rabu. Sehingga ponapa? Peran utama kaangghuy beccè'na na' poto, kaangghuy solèna na' poto, jâgâ jhâuna. Berangkat dari orèng seppo. Berangkat dari orèng seppo. Ini kan la ngoca', bhender, biasa kan bâdâ ca'-oca'an, "Buah itu jatuh tak jauh dari buah pohonnya." Bhender. Buah itu jatuh tak jauh dari pohonnya. Buwâ'-buwâ'ân ghâggâr ta' jhâu dâri bhungkana, non. Nyèyor ghâggâr, neng bâbâna kan nyèyor, pagghun. Nya'-bânnya'an. Iyâ, laèn jârèya. Kan ko' ngoca' nya'-bânnya'an, tako' è bâbâna parappa'na songay. Iyâ, laèn jârèya. Engko' kaidah umumnya. Nèka sè èangghuy. Nèka sè èkabhuku catetan umum. Lha nèka. Dhâddhi, iyâ, pao ghâggâr, iyâ, è bâbâna kan pao. Èngghi napa èngghi? Lha nèka, artèna apa? Iyâ, ana' rè mon ta' ngala' ka eppa', iyâ ngala' ka embu'en. Oh. Iyâ, ngala' ka sapa polè? Dhâng-kadhâng cè' keccan rèng seppowan. Mon gus-bhâgus, iyâ, ko', Pak. Iyâ, arojhât ana' engko', arojhât ana'. Iyâ. Tèng la budhu ana'na, "Wah, anu ngala' ka kaèna rowa, Pa', kaèna." Ya Allah. Jhâu. Bu, kaèna sè lè matè rowa, pa' ècapo' kèya. Allah, mara rajâ dâ' iyâ, na loncat ghânèka. Dhu mon ta' nèddhâ empa', pa' nèddhâ kaè kaadâ' dâ' iyâ. Mon ta' nèddhâ embu', pa' nèddhâ kaè kaadâ', bântos ghâllu. Jhâ' loncat, jhâ' loncat. Dhâddhi, partama, beccè'è na' poto, kaangghuy membuat na' poto panèka dhâddhi orèng sè soleh solehah, sè beccè' tèngka ghulina, sè jhekjhek parjhâlânanna è dhâlem odi'na, nèka peran utama dan yang pertama adalah walidain, rèng seppo duwâ'na. Nah, nèka, maka dhâbuna hadis ghellâ' ngoca', "Fa abawahu," bânnè fa ulama'uhu. Bânnè ulama'an, bânnè fa ustadzuhu, bânnè ustadza, bânnè fa mu'allimuhu, bânnè ghuruna kaadâ', tapè fa abawahu, orèng seppo duwâ', seppo duwâ'an kaadâ' nèka sè èsebbhut sareng Ghustè Rasulullah. Lah, maka ngèrèng selaku dhâddhi orèng seppo dhân kaulâ sareng para ajunan, jangan selalu menuntut beccè'na na' poto. Tapè bhâdhân kaulâ sareng para ajunan selaku orèng seppo mabeccè' dhibi'. Panèka yang terpenting. Lah, nèka yang terpenting, para rabu. Karna ponapa ca'èpon ghellâ' neng syair ghellâ'? Dhâng-kadhâng kaulâ bân sampèyan ta' aromasa bahwa tèngka ghulin kaulâ bân sampèyan ètengngenin bi' na' poto, dhing ampon tengngen secara otomatis na' poto nèro. Ta' aromasa, "Wah, mala bisa nèro kok." Lah, mon jhâ' èconto'è malolo. Mangka lambâ' sapanèka, para rabu, nèka dhungngèng taon èngkèng ghun kaulâ pernah ngèdhing. Bâdâ siswa nèka palèng ghendheng, oh, ghendheng siswa nèka ghendheng, ghendheng. Ètanya'aghi bi' ghuruna, "Du'ana apa, Bu, ta' lem apal? Du'ana apa, Bu, ta' lem apal? Lomba baca doa-doa anu ta' apal. Baca ayat-ayat pendek ta' apal." Adâ' lem. Bit-abitan taon ajaran baru, sè ana' nèka, para rabu samè molja, ibuna tanya, "Ayo, Bu Guru, mau bertanya, siapa di kelas ini yang tahu doa sebelum tidur?" Pas nyonjhung nèka na' sè ta' ngennèng rèngkèng sakalè. "Saya, Bu," takerjhât Bu Guruna. "Wah, ma' bhunten rèya. Jhâ' rèng jhât doa-doa pendek ta' apal. Ayat-ayat pendek, surat-surat pendek ta' apal. Lomba ta' ngennèng sakalè. Sakola'an rèngkèng nomer tong dâri budi." Pas ghânèka, "Saya, Bu, yang tahu." "Baik, silakan baca doa sebelum tidur." Èbâca pas ghânèka maranyèng, "Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma jannibna syaitan." Ma' ghellâ'. "Wa jannibi syaitana ma razaqtana." Bu Guru langsung notop kodhung. Adhu, na'. Dâ' enna', na'. Dâ' enna'. Ajâ ma' apal, Bang. Ajâ bânnè du'ana rèng tèdung, yâ. Du'ana rèng ajâgâin sè tèdung. Wah, na'-kana' ghi' kellas 3 MI rowa pas apal, teman. Ya Allah, dimma bâ'na ngapallaghi, na'? È dimma? Enten, Bu, kaulâ tengngen, Bu. Dâremma, Kèng? Sapa sè malaèn bâ'en, Pa'? Sapa, Pa', ghuruna? Ustadhâna sapa ma' apal jiyâ? Jârèya mènè du'ana rèng tèdungnga, tapè rèng ajhâghin sè tèdung. Sapa jiyâ? Anton ghulâ dâ' rèng malaèn kèng apal ma' bisa apa? Eppa' ngajhâ tello kalè samalem. Jhâ' ghi' ta' ngèdhâ rowa la ngala'. Pangèdhâ ghâllu, na'. Mon jelas ngèdhâ, buru. Arowa ngèdhing, mon ta' ngèdhâ, bân nyèk-kerrèk ngèdhing, Pa'. Lah, ponapa yang bisa diambil dari kisah ka'dinto, para rabu? Maksodda ponapa? Ternyata tidak terasa bahwa anak nèka ngèdhingngaghi. Dhâng-kadhâng aromasa, rèng towa ta' bahwa rèng ana' nèka dhâng-kadhâng nengngenin. Kèng rèng seppo ta' aromasa jhâ' ètengngenin. Lah, tao-tao temmo apal ghi' ka du'ana. Lah, ini maksudnya ponapa? Maka bagi rèng seppo para rabu, harus rèng seppo panèka kodhu tè-ngatè è dhâlem atèngka, pola tèngkana, tèngka ghulina, panèka kodhu tè-ngatè. Sabâb ponapa? Setiap kata-kata, ucapan, tor jhughân tèngka ghulina rèng seppo, panèka akan direkam bi' sareng na' poto para rabu samè molja. Nèka direkam. Dhâggi' pagghun tomendel, ghun ma' bân cècèng kalana. Nah, iku sia. Ngala' ka sapa? Ngala' ka sapa, Lon? Akaca, ho. Akaca, ho. Jhâ' ghun tomendel, ho. Allahumma sholli ala Muhammad. Lanjut nèka, lanjut nèka. Allahumma sholli ala Muhammad. Dhâddhi para rabu samè molja berangkat dâri orèng seppo. Tang ghellâ' di antara sala sèttong amal sè pagghun nyambhung ka alam kobhur, waladin sholeh yad'u lahu. Bârâmma sè bisa soleh? Peran yang paling pertama dan utama rèng seppo. Ponapa tugas rèng seppo? Nèka. Mangkana dhân ghulâ ada tiga hal peran rèng seppo yang harus dilakukan kaangghuy rèng ana' poto panèka dhâddhi na' poto sè soleh, soleha, ghâmpang èpateppa', ghâmpang èpabeccè'. Kabâlâ ta' kabâlâ? Qamarun, qamarun, qamarun sidana Nabi, qamarun, wa jamil, wa jamil, wa jamil sidana Nabi, wa jamil. Lanjut, lanjut. Iyâ, di budina ambu nèka paguna. Ambu, enten ambu ghulâ. Enjâ', enjâ' ambu. Enjâ', enjâ'. Enjâ' ambu, enjâ' ambu la. Iyâ, padâ lapar, jhâ' cem-macem. Iyâ, sè ta' ètemmo ngara, iyâ. Iyâ, bân bhâi malebbâ, iyâ. Allahumma shalli ala Muhammad. Dhâddhi, para bu sami monjhâ tiga hal. Rèng towa panèka tugas, rèng towa tugas besar rèng seppo panèka, ma'lè na' poto panèka dhâddhi yang sesuai harapan. Ponapa harapna? Beccè'na, Bu. Lah, non. Saporana, saporana, saporana. Belum tentu na' poto soghi beccè', belum tentu. Bhender? Na' poton soghi belum tentu beccè'. Tapè mon beccè' makè ta' soghi, insyaallah ta' kèra burung sè mabhunga rèng seppo. Yakin ghulâ nèka. Makè ta' soghi, mon pon beccè' na' poton. Nèka, nèka, tèngghu, tèngghu. Rèng seppo nèka lebbi tennang pèkkèrra èkatèmbhâng rèng seppo sè andi' ana' poto soghi, kèng ta' bhender. Tèngghu nèka, Pak. Tèngghu. Bâbâya ghânèka. Bâbâjâ kèthok-ènthok ghânèka. Bâbâjâ ghânèka, mon sè nga' ghânèka. Ya Allah. Bhender, bhender ghi. Lè, nèka, dhâddhi tello'. Pertama, sènga', sè can ghellâ' neng syair. Jhâ' bu-ambu adu'aaghi na' panomer sèttong du'ana pon. Jhâ' rèng sè èkaranya madâ ka Pangèran, ya Allah. Pèssè, ya Allah. Lah, pèssè kadâ'. Dhâng-kadhâng sè adu'aaghi na' poto èkaloppa, karna sabâ' urutan di budi. Lè, na' poto kadâ', buru sè laèn pènta ka Allah. Lè, na' poto kadâ'. Nèka, nèka, lè. Allah panèka para bu sè ngaghunè hidayah. Mon ta' èpènta nèka tako' ta' èbâghi, para bu. Tako' ta' èparèngè. Dhâddhi, tugas utama rèng seppo panèka adu'aaghi na' poto. Bânnè sudah dicontohkan sareng Nabi Ibrahim luar biasa dalam Al-Qur'an. Nabi, "Qala wa min dzurriyyati," dhâbuna Nabi Ibrahim. "Samponna Allah makon, bâ'ân, wahai Ibrahim, bi' engko' èpadhâddhiyâghina pantoman bagi orèng-orèng sè takwa ka sèngko'. Bâ'ân pantomna Ibrahim." Dâri ma dhâbuna Nabi Ibrahim, ta' puas Nabi Ibrahim, manabi ghun Nabi Ibrahim sè èpadhâddhi pantoman. "Qala wa min dzurriyyati." Dhu Pangèran, ta' langkong na' poton jhughân, na' poton abdhina jhughân. Mara. Bhender? Nabi Ibrahim ta' puas. Ketika Allah adhâbu, "Bâ'ân èpadhâddhiyâghi pemimpin dalam ibadah, sè bisa ètèro dâlem tang aghâma, beccè' tèngkana bâ'ân ètèro bi' sadhâjâna ommat berikutnya." Mangkana, aghâma Nabi Muhammad nèka millata Ibrahim hanifa. Dhâddhi memang agama yang dibawa oleh Nabi Ibrahim nèka. Dhâddhi, pas Nabi Muhammad nèka nèndhâ dâ' ka sadhâjâ bâbeccè'an Nabi Ibrahim panèka. Sekalipun syariatta ta' sadhâjâna samè. Sabâb ponapa? "Likullin syir'atan wa minhaja." Sabbhân-sabbhân ommat nèka andi' atoran bâng-sèbâng. Ommatta Nabi Muhammad atorra bâdâ sè ta' padâ bân atoran ommat sebelum, biyasa ghânèka pon. Biyasa. Biyasa. Kèng yang jelas, atoranna ommat Nabi Muhammad nèka palèng ghâmpangnga tor palèng rènganna atoran. Maka todus ketika abâ' ta' bisa ngalaksana'aghi atoran è dâlem sè berlaku di ommat Muhammad nèka. Sabâb ponapa? Akhaffus syara'i syari'atu Muhammadin. Palèng ghâmpangnga syariat, ghi syariatta Nabi Muhammad nèka. Bâh, jhâman Nabi Ibrahim ngetthok songot dâ' wajib. Dhâddhi mon ta' èketthok songot dâ' dhusa. Sè asongot. Mangkana, satèya bâdâ sè asongot nyaman ta' dhusa, karna ta' èwâjibhaghi nyokor songot. Bâ' è jhâman Nabi Ibrahim wajib lambâ'. Nèka, abbhu, mon papagghun terros ghânèka, buh, tolos ta' nangalè songot. Tolos mella' ta' nangalè, arapa? Karna mon ta' ècokor dhusa, Pak. Adhâbu bulun kalèncepan, wajib lambâ'. Wajib jhâman Nabi Ibrahim nèka, adhâbu bulun kalèncepan. Wajib, adhâbu bulu kalèncepan, wajibun. Dhinèng adhâbu bulun kalèncepan nèka wajib. Wajib lambâ'. Adhâddhi mon bâdâ sè ta' èdhâbu bulun kalèncepan nèka dhusa. Dhâddhi, ngèbâ kalèncepan dhusa. Arapa? Bâdâ buluna. Anèka, ontong èsunnahaghi. Dhâddhi mangkana jhâman Nabi Ibrahim wajib, jhâman Nabi Muhammad ghun sunnah. Ah, sèngghâ sè èdhâbu ghânjhârân, sè ta' èdhâbu ta' ollè, mangkana dâlâ èpataloppa dâlâ sè èdhâbu. Karna ta' wajib, abel-dumbel dâlâ. Ding matoron ghenteng dâlâ bâlâ kèya bâsaghi. Ayo, ayo. Apet-lepet dâlâ. Enga' mrongsaè. Allah. Bâh, èngghi, nah. Bâh, palèng maka todus ketika abâ' ta' ngalaksana'aghi syariat Allah nèka todus. Dhâddhi umat yang sudah paling ringan syariatnya, bu, nèka todus. Lha nèka para rabu. Lah, maka enga' polè kisah Nabi Ibrahim. Nabi Ibrahim. Jadi, ketika Allah mengatakan, "Engko' adhâddhiyâghin bâ'na sebagai pemimpin sè bisa ètèro è dhâlem sadhâjâ ghulindhângnga kalabân orèng-orèng sè takwa samarèna bâ'na." Nèka, orèng-orèng sè iman samarèna bâ'na. Lha, nèka. Tapè bâdâ Nabi Ibrahim, "Adhu, ta' puas. Ausun, qala wa min dzurriyyati." Dhu, ta' langkong. Jhâ' ghun abdhina sè madhâddhi pamimpin dhâlem kabhâghusân. Na' potona abdhina jhughân. Budhu abdhina jhughân. Bhender? Lah, dhâddhi sè èpènta partama kalè sareng Nabi Ibrahim, na' poto. Lho, Pak, bânnè ta' ollè mènta pèssè, ollè. Mènta tegghâl, ollè. Kèng sè bâ' nomer sèttong. Abâ' urutan, paghenna' tartib. Al-awwal fal-awwal. Sè kodhu èutamakan, pautama. Bânnè al-awwal fat-ta'khir, sè awwal bâ' dhi-budhi. Bânnè kèng nyama, bo, ta' bisa, non, ta' bisa. Sampèyan nèka kodhu tartib, tartib. Lah, dhâddhi ana' nomer sèttong, tètèp ka Allah. Adu'a, du'a, du'aaghi na' poto. Pangennes ongghu. Jhâ' rèng sè ngennes dhing dâpa' ka otang. Mon ghi' adu'aaghi ana' ghi' sempelèsemman, ghi' tot-cettotan. Ana' ta' langkong cèthèt. Cèthèt. Ana', ya Allah, ta' langkong dhâddhiyâghi ana' sè soleh, ya Allah. Kadhâng ghi', anu, ya Allah, ana'. Sala adu'aaghi ana' sambi rek-colekan èlo, Pak. Sè ko' aghigit dhâng-kadhâng ghi' dâpa' ka bab otang. Otang, ya Allah. Manangis. Ya Allah, madârem. Ya Allah. Dhâddhi sè kaberrâ'ân, berrâ'ân otang èkatèmbhâng na' poto. Oh, bhâi-bhâi dalil, mon dâ' iyâ otang ta' nèng kaberrâ', iyâ. Jhâ' kaberrâ' bâjârèn, iyâ. Arè bânnè dalil, iyâ. Maksoddhâ, sènga' la dhâggi' pangoca' jhâ' kèyaè ta' nèng kaberrâ', jhâ' cem-macem. Ajjhâ' otang, jârèya sapa nyoro otang? Kaberrâ', kaberrâ', tapè kaberrâ'ân ana' terlebih pertama. Karna nèka kan kullu, ponapa? Kan dhân kaulâ sareng kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyatih. Sakabbhiyânna kaulâ bân sampèyan nèka sanyatana pamimpin, para rabu. Ta' kodhu presiden, Pak Jokowi, kassa'. Pamimpin nèka kaulâ bân sampèyan, dan masing-masing kaulâ bân sampèyan akan dimintai pertanggungjawaban terhadap apa yang dipimpin. Bâsè neng kadhibi' orèng ra'in li jawarihi, orèng kadhibi' ta' andi' binè, ta' andi' ana', pa neng kadhibi' misalkan. Ghânèka sabettolla hakikatta ra'in, pamimpin. Bagi siapa? Li nafsihi, kaangghuy bâ' dhibi'. Èpadâ'emma tanangnga bân jârèya ato. Sokona tèngka dâ'emma bân. Jâgâ jârèya. Colona apa sè kabânta? Pimpin jârèya. Èlonga, nyabbrângnga ka dimma jârèya. Mon bânnè binè, jhâ' kor tacekkaghi. Mon bânnè binè, jhâ' kor tacekkaghi. Lah. Lha, nèka kadhibi'ân nèka pamimpin. Èsoro mimpin. Napa polè andi' ana', andi' binè. Lha, nèka pamimpin. Nè'-binè' jhughân pamimpin ala mali ahlihi, atas hartana kaluwargana. Dâ' remma, kabelli bulsa malolo. Apa dâ' remma, pakètan malolo apa dâ' remma? Sombi, ya Allah. Mangkèn nèka, non. Ya Allah, tingkat kejahatan melalui media sosial nèka luar biasa. Nèka. Tingkat pembohongan melalui media sosial luar biasa. Penipuan luar biasa. Bahkan perjudian melalui net-nenot banyak. Ta' osa maèn gluduk mon mangkè. Ma' tao ka nyamana, Mbak. Info ghi. Èngghi ghulâ èdhing ghi, yâ. Èdhing ghi. Mokka' mon polana kèng ta' maèn, tan. Ghun terro tao, mon nga' rèya èkowa. Si bapa' nyoba èko, Jan. Yâ ta' su'udzon ka ghulâ, yâ. Arèya penceramah kana'. Allahumma shalli ala Muhammad. Bâ' enten ongghu, empon, pon, jhâ' anu, jhâ' anu, jhâ' kalaggu, jhâ' kalaggu, empon. Biarkan mon sè laèn la salbut, upayakan ghulâ bân sampèyan mon bisa mateppa' sè salbut. Iyâ, mon la cè' ta' bisa, sè pentèng abâ' ta' noro' poncana ghânèka ghân ghânèka. Mon bisa, sè salbut pateppa'aghi torè, jung-lojung. Tapè mon la ta' bisa'a, minimal ghulâ bân sampèyan ta' noro' salbut. Dhâddhi, enga' polè, yang pertama adalah do'a na' poto. Do'a rèng seppo kaangghuy na' poto. Sè nomer dua, contona rèng seppo ka na' poto. Contoèn, contoèn, contoèn. Sè nomer tello', jhân ceppet deh, arapa kabhuru la. Maè birji polè, rè tanèng 3 jam marè. Ambu, colo' colpak teng dhi' rè marè. Bânnè ghun emmè ka bân lo' colo' jâ' colpak. Sè nomer tello', dhâddhi sè nomer dua kèngèng napa kèngèng? Contoèn, contoèn. Nèndhâ sapa ana' mon bâdâ nèndhâ rèng seppona kaadâ'? Rèng seppona kaadâ' sè ètèndhâ. Adhu, jhâ' neng sakola'an dhi kol 7 ghân kol 12 kana', marè jârèya lun-bulun bân rèng towana. Bhender? Salebbina dhi kol 7 ka kol 12, ghânèka apolong bân sampèyan, neng dâpor bân sampèyan, neng ngèjhân TV bân sampèyan. Arasanan tatangghâna neng bân sampèyan, la'-mancella' bân sampèyan, tak-nyentak bân sampèyan. Bhender? Bâ sè ngajhi rèng nyentak sapa mon ta' kèng rèng seppona? Bhender, hati-hati. Mangkana ini lagi. Jadi contoh. Yang ketiga ponapa? Yang ketiga, nèka penting para rabu sami molja. Yang ketiga, jhâ' dus-todus, jhâ' buk-tobuk, jhâ' kasengka kaangghuy maneggur maènga' na' poto. Akadhi Luqmanul Hakim. Lha, palèng bânnya' maca, "Ya bunayya, ya bunayya, ya bunayya." È dâlem kitab sora Luqman. Luqmanul Hakim nèka non bânnè nabbhi non. Tapè dhâri sakèng moljâna tèngka ghulina Luqmanul Hakim dan keberhasilannya di dalam mendidik na' poto, sehingga nèka ulama nèka bâdâ dua pendapat. Bâdâ sè ngoca' nabbhi, bâdâ sè ngoca' orèng soleh biyasa. Nèka sampè' sareng Allah neng Al-Qur'an èpadhâddhi nyamana sorat. Bâdâ ghi, sorat Luqman bâdâ. Mon empèyan mokka' Qur'an sè 30 juz, pas tadâ' sorat Luqman, ajâriyâ taèlang soradhân. Èngghi bhâi kopè'an. Macem-macem, ya. Allahumma shalli ala Muhammad. Bâdâ sorat Luqman, bâdâ kan, ghi? Lah, è dâlem sorat Luqman selalu Luqmanul Hakim nèka lako anasèhat ka na' potona. Maènga' tam, "Ya bunayya, ya bunayya, dhu, cong, cong, cong." Jhâ' dus-todus, jhâ' kasengka, jhâ' buk-tobuk, dhâng-kadhâng jhâ' la rajâ torot. Lah, wa. Ta' polana rajâ jârèya sè mamalembungan. Bu, mon na'-kana' ta' bisa mamalembung, jâ. Ghi' jârèya la rajâ ta' osa ghi' no-ano polè, bhing torot, la tao dhibi'na, tao mamaso', tao makalowar. Polana rajâ bhâjâna torot. La, enna'. Dikendalikan, paènga'. La, sehingga napa? Empèyan rèng seppo ta' andi' tanggung jawab è ajunanna Allah ketika ghu'-lagghu' ampon ngadhep ka Allah. Cè' ètanya'aghi, ta' èpanglo'an. Marè, ya Allah. Sia. Bukka' videona, sia ghâllu ka malaèkat. Bukka' videona coba. Nah, itu bukka' video. Bâdâ video lagghu', CCTV ka sana akhèrat. Bâdâ neng akhèrat, CCTV. Kabbhi empèyan sè tek-ngètek sè ngoca' tadâ' rèng tao ghun ko' bân-bân. Malandheng, ro. Bâdâ, ro. Sè jhâ' sa'-kasa'. Bâdâ, rowa. Sè ngoca' jhâ' sa', oh, ta' kèra lopot, jhâ'. Ta' kèra lopot. Buktèna, jhâ' Allah matombu bulun cètak, ta' èpabâli ka tombu bulun èlong. Bhender. Makè nganyo la bulun èlong, palèng ghun ghân bibir, iyâ, kon. Mon ta' ècèkor sakalè, to. Kèng mon pas èpatalopot bi' Pangèran. Bulun cètak èsabâ' ka bulun èlong, mon ta' jârembeng ka bâbâ. Bu, èsèng Gus Rimi. Èmo' sè aghellungnga. Bânnè ghun aghellung bulun cètak. Bulun èlong èghellung, Pak. Allah, bhender. Allah ta' manopo tombun bulu, kok. Ta' malopot, bânnè ator, bâdâ buluna, bâdâ jhât buluna bhâdhân nèka, non, sè bi' Pangèran jhât pajhâng jhân lanjhâng. Bâdâ bhâdhân lanjhâng yang celekker bâdâ. Ah, kok ta' nyebbhut dâ' kok, jâ. Bhender, ghi? Ta' rèng adil Pangèran, ghi, non, ghi? Dingna sè jârèya pas èpacelekker dâ', jâ. Eh, sapa sè kembung? Bhender, bhender. Èngghi, mon pas ta' èpacelekker, jâ. Ta' rèng pa' usa wig, jâ. Allahumma shalli ala Muhammad. Bâdâ, jhât, bâdâ, bâdâ, nga' ghânèka. Ya Allah, luar biasa. Jâ, nga', alès pan-bârâmpan taon, pagghun la nga' nèka. Eh, ta' osa kor-cokor. Pagghun la, coba, mon lambâ'. Kan nga' ghânèka, kan? Ghânèka, adâ'. Tèng obu', coba pas samènggu ta' ècokor, sabulân ta' ècokor, tèngghu perbedaannya. Pas sataon, Bu, jhut-jhellir. Arè bârâmpa taon alès nèka. Pagghun nga' ghânèka. Ta' lopot Allah ngator. Ta' lopot. Bâdâ jiyâ pangoca', "Bu, mè' lopot, jhâ' cem-macem. Jhâ' CCTV-na lebbi canggih ketimbang CCTV sè bâdâ è dinna' rèya." Wah, langsung, mon soro rekam ulang, Pak, langsung, Pak. Ah, ghi' ghulâ ghi' bânnè ghun CCTV sè bâdâ. Dârma, tapè apa? "Al-yauma nakhtimu ala afwahihim wa tukallimuna aydihim wa tashhadu arjuluhum bima kanu yaksibun." Bâdâ? Sorat napa? Ayat kabârâmpa? Tèngghu dhâggi', Pak. Ta' kèra onèng, biyân. "Al-yauma nakhtimu ala," di samping bâdâ CCTV, pas ghi' dikuatkan. "Nakhtimu ala afwahihim," bi' sèngko' èdhungghemma colo'na manossa jârèya kabbhi. "Wa tukallimuna aydihim," pas tanangnga sè alapor ka sèngko' kabbhi, jâ. Abdhina Pangèran, Pangèran sè nèka, sè nèka, sè nèka, sè meccel abdhina Pangèran, sè nyèngkap abdhina Pangèran, sè ngellu abdhina Pangèran, sè anu, sè alik-julik abdhina Pangèran, sè rek-ngorek abdhina Pangèran. Kol sakèyan, Pangèran, kol sakèyan. "Wa tukallimuna aydihim," tanangnga pas nyacam ka Allah. Terros, "Wa tashhadu arjuluhum bima kanu yaksibun." Sokona dhâddhi saksè, tanang nyacam, soko nyaksè'è. Dhâddhi ta' ngoca' abdhina sè nyolok Pangèran, tul. Can soko. Tul, ghun ngoca' tul, iyâ. Dhâddhi soko. Abdhina sè marangko Pangèran, betul. Ghun dâ' iyâ. Abdhina sè nyemmek Pangèran, betul. Buru dâ' emma. Mojhât soko betul-betul malolo. Tanang alapor soko betul. Dâ' emma, Pak. CCTV malandheng. Obu ta' todus sabellun kolè'. Bhender? Lah, ini. Dhâddhi para rabu, malè ta' andi' tanggung jawab kaulâ bân sampèyan è ajunanna Allah. Pacomel malè na' poto, paènga' na' poto. Apa? Karna mon ta' maènga', berrâ' ka sampèyan kaulâ bân sampèyan ghu'-lagghu' è ajunanna Allah. Bâlâi, bâlâi, samampuna kaulâ bân sampèyan malè na' poto. Paènga', paènga' na' poto, samampuna kaulâ bân sampèyan maènga'. Soal abâ' ta' mampu, na kalowar dâri kakobâsa'anna abâ', bhender? Jhâ' kalowar. Mon pas ètoro' la ghânèka para rabu ghu'-lagghu' sè CCTV sè parekam ghânèka. La, maka para rabu, moghâ-moghâ dhân kaulâ sareng para ajunan tamaso' ka orèng seppo sè amanah. Amin, Allahumma. Dhâddhi orèng seppo sè bhâghus kaangghuy na' poto, bân abâ' dhâddhi na' poto sè bhâghus bagi orèng seppo. Amin, Allahumma. Nèka yang diharapkan. Dhâddhi, abâ' dhâddhi orèng seppo sè bhâghus kaangghuy na' poto, bân abâ' dhâddhi na' poto sè bhâghus kaangghuy orèng seppo. Amin, Allahumma. Ampon saka'dinto para ambu, ambu, enjâ' ambu, ah, enjâ' ta' iyâ. Marè èjilid, marè la. Allahumma shalli ala Muhammad. Candher, nyoro, ah. Ampon, dhâddhi ka'dinto para enten jhâ' ta' osa nya'-bânnya', dhâng-dhâng ta' osa abit-abit. Sè penting maso', pon. Abit dhâng-bâleddhâng ta' maso' sakalè. Ghâbây apa? Eh, apa, eh? L, L, èlmo, L. Nah. Bhender, bhender. Jadi itu yang dibutuhkan bukan soal lamanya, tapi masuknya. Mas on L? Abit. Kèng dhân ta' pegghâ ta' maso' sakalè. Aduh. Ya Allah. Oh, pon, pon. Wah, sapa nyoro ngonjhâng kor, ya? San but-nya ana carètana. Kèng ghun mandhârân bâdâ manfaatta. Mandhârân bâdâ hikmana. Mandhârân bâdâ barokana. Amin, Allahumma. Totop marèn kalabân pamaosan sholawat yang akan dibawakan oleh Majelis Sholawat, Majelis Sholawat napa nyamana? Al-Baroya, ya? Gemma Al-Baroya. Nèka Majelis Sholawat Gemma Al-Baroya. Moga-moga sholawat sè bhâdhi kalampa marèna tor sè ampon èbâca ghi' bhuru dhâddhiyâ sabâb solèna bhâdhân kaulâ sareng para ajunan, tor solèna na' poto bhâdhân kaulâ sareng para ajunan sadhâjâna, kong-langkong dhâddhiyâ solèna ananda sè asmaèpon, sèra pon ghi' bhuru pon? Gasa. Saufa Amira Hafida. Nèka mandhârân dhâddhiyâ wasilah kaangghuy dhâddhiyâ beccè'en katoronan ka'dinto tor keluarga besar ka'dinto sadhâjâna. Amin, Allahumma. Terakhir yang akan diingatkan bi' dhân kaulâ, yang akan disimpulkan adalah ponapa? Yang pertama adalah ponapa? Du'a. Jhâ' bu-ambu, jhâ' putus asa, saprè, tètèp na' poton kaulâ bân sampèyan dâ' Ghustè Allah. Sè nomer duwâ' ponapa? Contowen kalabân tèngka-tèngka sè beccè'. Sè nomer tello' ponapa? Ngèrèng dhân kaulâ sareng para ajunan, jhâ' tobuk è dhâlem maènga' na' poto, jhâ' jherrâ è dhâlem masènga' na' poto. Amin, Allahumma. Saka'dinto dhâri bhâdhân kaulâ nyo'on sapora, buwâna ghedhâng, buwâna nangkèlan, buwâna nangkèlan, buwâna durin, buwâna durin, buwâna napa, kadhungdhung, buwâna kadhungdhung, nèka, buwâ, buwâna apa nèka, buwâna semacam wa'-buwa'an. Lah, ghânèka cem-macem wa'-buwa'an ghânèka. Ghi, ghânèka cem-macem. Ghânèka saè mon karojhâk lagghu' bâgi. Pon. Dhân kaulâ ta' andi' pantun ghânèka ghun. Ghun ngabâlâ jhâ' ghânèka mon rojhâk nyaman ghânèka. Saka'dinto.